Parashat Re'eh, Thursday reading. Amen. Re'eh Anochi Noten Lifnechem Ayom Beracha Uklala Et Aberacha Asher Tishmeu El Mitzvot Adonai Elohechem, Asher Anochi, Metzave Etchem Ayom, Ve'akelala, Im lo tishmeu, El Mitzvot, Adonai Elohechem, Ve'sartem min aderech, Asher Anochi, מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם והיה כי יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה ושמה לרשתה ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הכללה על הר עיבל. הלא אמה בעבר הירדן אחרי דרך מבוא השמש בארץ הכנעני היושב בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה כי אתם עוברים את הירדן לבוא לרשת את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם וירשתם אותה וישבתם בה Part 2 ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום אלה החוקים והמשפטים אשר תשמרו לעשות בארץ אשר נתן אדוני אלוהי אבותיך לך לרשתה כל הימים אשר אתם חיים על האדמה אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים אשר אתם יורשים אותם את אלוהיהם על ההרים ארמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן, וניתצתם את מזבחותם, ושיברתם את מצבותם, ואשר הם תשרפון באש, ופסילי אלוהיהם תגדעון, ואיבדתם את שמם מן המקום ההוא. לא תעשון כן לאדוני אלוהיכם כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם לשום את שמו שם לשכנו תדרשו Uvatashama. Part 3
Va'avetem shama olotechem vezivchechem ve'et maserotechem ve'et terumat yedechem ve'nidrechem ve'nidvotechem ובחורות בקרחם וצונחם, ואכלתם שם לפני אדוני אלוהיכם, ושמחתם בכל משלח ידיכם, אתם ובתיכם, אשר ברכך אדוני אלוהיך, לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש כל הישר בעיניו כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך ועברתם את הירדן וישבתם בארץ אשר אדוני אלוהיכם מנחיל אתכם וניח לכם מכל אויביכם מסביב וישבתם בטח